L'apnée du sommeil en 30 secondes. Imagine que ta respiration s'arrête plus de 30 fois par heure pendant ton sommeil. C'est un peu ça l'apnée du sommeil. En fait, elle survient quand les muscles de ta gorge se relâchent trop et bloquent le passage de l'air. Les signes, ronflement intense, fatigue constante malgré une longue nuit, maux de tête au réveil et irritabilité. Non traitée, elle augmente les risques de problèmes cardiaques, d'hypertension et même d'AVC. Donc si tu te reconnais dans ces symptômes, consulte.